Дахто го преславює по новим, дахто по старим, а дахто и по старим, и по новим. Нє чежко одгаднуц одвит на спомнуту загадку, понеже ше роби о преславйованю Нового рока. Медзитим, привилеґию, лєбо може буц проблем преславйовац шицки християнски швета по обидвох календарох, условно поведзено по два раз, маю праве грекокатолїки, припаднїки нашей рускей националней заєднїци у Сербиї. Нашому ширшому окруженю ище вше мало познате же тото цо витворене у нашей найвекшей парохиї у Руским Керестуре стредком прешлого вику, а то преход на нови календар, нє прилапене у других парохийох, дзе Руснаци жию вєдно, найчастейше зоз векшинским народом, и дзе и єдни и други церковни швета преславюю по старим календаре. Цо думаце о тим же Руснаци два раз преславюю народзенє Исуса Христа? А лєпше би було да нараз славиме. И так нас мало єст, а ище кед ше и роздвоюєме. Цо ше мнє дотика, я би то зєдинєл шицко вєдно, а цо, то по традициї таке, а тераз найлєпше би було да швециме шицки вєдно. То нє ствар календару, понєже то у Керестуре, гей, ше пременєл календар. Та то нє два раз преславйованє, лєм по новим и по старим календаре. Але думам же то ище вше нагода же би ше стретали, бо тоти цо славя по новим можу присц ґу нам тераз, ми цо по старим ґу нїм. Та вше у шицким треба видзиц позитивне. Ето, да, тота радосц ше умножує. Найлєпше би було да шицки завєдно, гей, так. А гей. Бо у Керестуре вони скорей, гей, по гевтим календару, а ми по юлиянским, вони по григориянским. Та би лєпше було да завєдно, але кед ево так вони ше одлучели теди, та прешли да, а ми так, так. Нє баш ми мило. Бо я вше идзем славиц до Керестура, вецка и ту. Та нємам, думам же то якш ослабло нас шицких. И док єдни швеца, други, нє знам, стварно, нє знам. Я, нє питайце ми ше, нє, бо то дакус и политичка тема, вецка уж. Думаце же то политична? А, думам же, зато же требало би дакус вецей да будземе єдинствени, а нє знам, нєт хто да то поцагнє. Кед сце спомли же наших парохиянох мучи же маме два календари, я можем повесц же и мнє мучи. Бо мам два дупли обовязки и мам понавляц тото цо сом уж раз служел, цо сом уж раз прежил. Бо кажде швето то нє лєм вонкашнє церемониї, то глїбоке духовне преживанє. Я починам од себе, як и кажди, же я уж сом раз славел и добре, слава Богу же так, и тераз ше старам же бим знова славел. Прецо так зробене? Зробене було скорей як я ту пришол. Було зоз добрима намирами и добри намир є же би ше и обєднало. До того може буц и придзе у свой час. Тото же нам тераз чежко, же зме подзелєни. Єдна часц тераз слави, друга часц теди. Тото нам найчежше. Гоч ту сущней ниякей розлики нєт. Бо Рождество, поведзме, Христово припада 25. децембра. Нєшка, по старим календаре, по хторим ми тераз ту славиме, 25. децембер. Так же ту нєт розлики, єст лєм розлики у тим же хтори календар ше прилапи. И єден календар, тот стари юлиянски, цесар римски Юлиє го видумал, порихтал и по нїм достал назву. Вецка други реформу того календара зробел папа Грегорий, бо нє бул точни, то други точнєйши, и вола ше по нїм грегориянски календар. Так же ту нєт, нє може себе го нїхто своятац, анї национално, анї нє знам як, обидва календари походза зоз Риму. Анї єден, анї други подполно су нєточни, але заш лєм григориянски точнєйши, як од тот юлиянски, бо у тим єст менєй одступаня, як од у юлиянским. То у тим григориянским календаре шицко цо єст 26 секунди до рока, цо одступаня, гей, а у тим, у юлиянским було цалком иншак, прето и єст розлика медзи єдним и другим, и вона ше, тераз єст 13 днї розлики. А кажди 126 роки ше звекша за єден дзень розлика. Так же тот григориянски календар, тот, хтори прилапени у цалим швеце, вон вельо точнєйши од юлиянского календара. Зєдинєнє двох календарох, точнєйше преход вирних зоз старого юлиянского на нови григориянски, хтори точнєйши, то єст ма менєй одступаня од соларного календару, вироятнє ше случи и у нашей жеми, так як и у других жемох членїцох Европскей униї, хтори по уходзе до нєй пре ефикаснєйше опште функционованє цалосней державней системи прилапели нови календари. Но ище вше за нашу жем и нас у нєй то досц длугока драга. А покля ю нє прейдземе, остава нам нє дзелїц ше и оначиц, алє уживац у предносцох, хтори маме зоз того же на два раз можеме преславйовац найрадоснєйше християнске швето, Крачун. Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica.